ya make decision tene. Ve syĩndũ ila ũsiasya ũkaisya kana mũtongoi ũũ ena kĩndũ kĩĩ, ena kĩndũ kĩĩ, nũtonya ũnenga kĩĩ, nĩ kenda ũmanye kana nĩwamũsakũa. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩ na ateti kĩvathũkany'o maumĩte kyamanĩ kya Empowerment and Liberation Party, kana ELP Party, kĩla kĩtongoew'e nĩ Mwandu Rose Mulwa, ũla ũkwĩthĩa enda kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ no kũtũtavya nĩ maũndũ meva ala ũvanĩĩe kwĩka alika nthĩnĩ wa kĩvĩla kĩu kya ũngavana wa kauntinĩ ya Masakũ, nũndũ kĩna mũndũ, na ĩndĩ kũmumya vo nĩ kũmaanisha kana ona kũtw'ĩka nĩwendete kwosa kĩvĩla kĩu, nĩ kũmaanisha kana ve maũndũ wene nthĩnĩ wa kaunti ĩsu, kaunti ĩno ya Masakũ maĩlĩte kwĩkwa. Ethĩwa ve amwe mekĩtwe, ve amwe maĩlĩte kwongeleelwa, na ĩndĩ ethĩwa vai amwe mekĩtwe, nĩmaĩlĩte kwĩkwa nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa mwĩkali wa kauntinĩ ya Masakũ nĩwatetheka. Na ĩndĩ twĩ na Dickson ũkwĩtya kĩvĩla kya Matungulu East, kĩvĩla kya MCA, nĩ kana ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩwalika nthĩnĩ wa County Assembly. Ĩndĩ methaa na mawĩa me kĩvathũkany'o ma legislation, ma representation, na ma oversight, maũndũ me kĩvathũkany'o nũkwĩtha aitũelesya ũndũ ũvangĩte ĩndĩ kũtethya mwĩkali wa Matungulu East. Na ĩndĩ twĩ nake mũndũ wĩ Stephen Mũtukũ, ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũmbunge, enda ũthi nthĩnĩ wa National Parliament, nĩ kana ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩmaseũvya mĩao na nĩmathũkũma. Na ĩndĩ nũlilikana kana ma MP nĩmo methĩawa maikwata kĩsomo mũno kũya ndũanĩ kwa kũhakikisha kana andũ ala oĩ na maina ilovia sya kwĩana nĩmamanenga bursary nĩ kana ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩmatetheka, even ona county government. Kwoou maũndũ asu maingĩ tũkwĩthĩa twĩneenea. Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu, nĩtawa Stephen Mwamatuma, ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 23915, nĩ kana ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩwaneena na ateti ala twĩ namo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ketha ve ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya aspirant ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya MCA, ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya governor, ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya MP, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa ketha ve kalelũ kethaa vu kena matatizo, kana ketha ve kĩndũ ũkwenda ũmanya kana nũtonya kwĩka ũtaaĩkwa kuma devolved government kana silikalĩ sya mũtiũko syooka, vandũ ũtaaĩsa ũvikĩwa. Nũkwenda ũmanya kana nũkũkwĩka kĩndũ kĩu aminolya kĩvĩlanĩ, tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Mũtandao witũ wa Facebook twĩtawa Mũtongoi TV, twĩ live, wekĩa comment yaku ĩndĩ nĩngwĩsa ĩthĩa ngĩmĩsoma. Na ĩndĩ nenda kwambĩĩsya vaa kw'okonĩ kwakwa kwa left, nĩ kenda ũkethya mũsyaĩĩsya na wĩkũmũtavya wĩtye kĩvĩla kĩva na kyama kĩva. Asante. Kwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kwa masyĩtwa nĩtawa Dickson Kavungo kana Ndũlũ Mwene. Numĩte kĩlio mbunge kya Matũngũlũ na nĩũngamĩte Matũngũlũ East Ward ta MCA aspirant. Okay. Yes. Nice. Mbaitũ nĩngũmũkethya, na nĩngũkethya ala onthe methukĩĩsye ũmũnthĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Rose Mulwa, na nĩĩtye kĩvĩla kya ngavana vaa Masakũ County. Okay. Ĩĩ. Asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV, kwa masyĩtwa nĩtawa Stephen Mũtukũ Wambua, na nĩĩtye kĩvĩla kya Kangundo kya MP. Okay, thank you so much. Nĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩwamina ũmew'a. Nenda kwamba twambĩĩe vaa ĩũlũ, Madam Rose wĩtya ũngavana wa kauntinĩ ya Masakũ. Na tũtambĩte kwambĩĩa, kĩkyama kyaku nĩ Empowerment Liberation Party. Mũkamba ũla ũkũelewa Kĩsũngũ, no ethĩe kũlya ĩ, wenda kũ liberate andũ kuma vala ve kyaũ? Nĩenda kumya andũ, Empowerment Liberation Party nĩ kyama kya kumya mũndũ ũkoloninĩ wa ũkya. Sana sana vaa Masakũ, kĩla kyokie mũtwe ndiseũvya kyama kĩĩ, nĩ ũmasikini ũla wĩ vaa, ũkya ũla wĩ vaa Masakũ, na thĩna ũla wĩ vaa Masakũ. Na kwĩana naenda round, nĩnoonie wĩ ovo. Ĩĩ, ũkya nĩ mwingĩ vaa Masakũ. Nĩũkũlya ĩ, ũtembete nĩwĩsĩ yĩla tũwetaa kana Masakũ ve na thĩna, nĩw'aa mũndũ asya twĩ na thĩna, tũyũtetheka mũno. We, in your own terms, very specifically, wasisya ĩla ũsisya Masakũ ĩ, nĩ kyaũ kĩla ũtonya kwasya ve ũkya? Nĩ kĩndũ kĩva, nĩ measure yĩva ũtonya ũmeasure ũkasya kweli ve ũkya? Mbee nene vaa Masakũ nĩnonete ve ũkya wa uongozi. Ũsu, ũkya ti atĩ nĩ mbesa sisyoka. Kwĩ ũkya wa uongozi, ũkethĩa uongozi ũla wĩ vo ndũonany'a mwelekeo mũseo. Kwoou kwĩ na ũkya wa uongozi, o na kwĩ na ũkya wa mbesa, kwĩ na ũkya wa maendeleo vaa Masakũ. Nũndũ naisya vaa Masakũ twĩ ĩtina mũno. Naisya Masakũ yĩ vakuvĩ na capital city ya Ilovi, na naisya development ĩla yĩ vaa Masakũ, nonete yĩ nthĩ vyũ, yĩ ĩtina vyũ. Ta kyaũ? Malelũ. Malelũ vaa, wamina kutia Mombasa Road vaa junction, lelũ no single lane ila syethiwe kw'o twosa independence. Mataa ona kũthi. Kĩla kĩngĩ, ona nĩnaendie na kũu mawodinĩ, nĩnasũngũsya mindo. Kaunti yonthe neethĩa, ona kũngĩ, leave alone single lane, ona kũi tarmac, ona eka tarmac, ona ya murram, ona kũthi. Kũvika weethĩa, nĩsenga mũno kĩveti kĩkawokĩa kĩlomita 5 kĩyaũnya, ingĩ ikakw'ĩĩwa nzĩanĩ. Twana tũkaumwa nĩ nzoka, tũtwaĩtwe sivitalĩ, twĩkuĩa mindo reserve. Ũkethĩa tũkuĩtwe na mũongo 5 kilometer kakakw'ĩa nzĩanĩ, nũndũ kwa access medical services, no vaka ma walk 5 kilometers. Kwĩ ũkya ũngĩ wa kĩw'ũ, kĩw'ũ na kĩw'ũ, twaĩlĩte na kĩw'ũ kingĩ nũndũ nĩkwokie technology ya boreholes. Kwĩna ũkya wa kĩw'ũ. Na kĩla kĩ woo mũno vyũ kwakwa, nĩ ũkya wa mama matindaa ĩvinda yĩĩ nũndũ makuie mĩtũngi na mũongo. Kĩw'ũ kĩ vaasa vyũ. O tũtonya ũmaetee kĩw'ũ vakuvĩ. Not to mention, ona sitima kwĩiĩ. Na ĩndĩ finally, kwĩna ũkya ya mawĩa. Mayuthi maitũ andũ ma mũika, mena makasoma na masyoka, mayũka ũsyokea o nyinya vaa nyũmba. Nĩ kana, nũndũ maina wĩa na nĩmasomethiw'e. Ĩvinda yitũ twaenda sukulu, mũsyai asomethya kana, nĩwethaa esĩ kana ku nĩkĩw'ũ kamine, etha ĩkala kakũũ, kamina kakwate wĩa straight away, kasyoke kose burden ya ũsomethya lũla twĩ ĩtina, na mũsyai aithũmũa. Yu mũsyai athĩnĩte kwĩna ũkya wa mawĩa. Okay. In other words. Nĩkũlya atĩ, devolved government kana silikalĩ sya mũtw'ĩko syambĩĩe ũthũkũma 2013. Nĩvethĩĩtwe governor wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa term ilĩ. Na nĩũkũlya kĩndũ kĩu ũweta kana kũi malelũ, kũi na murram, kũi na syĩndũ kĩvathũkany'o. Nĩ kĩndũ impossible kana nĩ kĩndũ kĩtatonyeka kwĩka ĩ, kana ũtonya kwasya kĩla kĩtumĩte maũndũ mekala ũu nĩ kyaũ, nũndũ tayari ve silikalĩ, ve national government, ve ma MP, na ve ma MCA ala maendaa o mbungenĩ makaseũvya mĩao. Nĩ kyaũ kĩla ũtonya kũ attribute to state ĩla yĩvo? Kĩĩ nĩ attribute ĩ to political conmanship. Political conmanship, nĩtwĩsĩ conmanship nĩ dishonest, illegal, kwa Kĩsũngũ yao nĩ dishonest, illegal mindo action, kana habits. Habit nĩ kĩndũ ĩ, mũndũ we ũtũndaa kĩtu, mũndũ akatũngĩlĩĩlaa kĩndũ kĩmwe kĩthũku kĩthũku. Ndiũ blame national government. Kĩla ngũ blame nĩ political conmanship. Na nĩnĩmyonie already. Nĩnambĩĩe ũlika kũu Masakũ kwenda round kuma January. Na yu so far, ĩ conmanship, nĩnĩmĩmanyie vala yĩĩ. Na nĩwĩsĩ vala yĩĩ. Tũitasya kana corruption no andũ ala mekũya ũla malika ovisinĩ meoka. Corruption yĩ affect ona mũndũ ũla wĩ vaa nthĩ. It is from down to the top and top to the bottom. How do I say this? Nũndũ ĩ, ũla voter, aa meũnengane votes, meosa makaũa nĩ kana manenge the wrong leader alike ovisinĩ. Na alika ovisinĩ nĩwĩsĩ mũndũ ũsu no mesĩ nde na quality, na nde na value, na ndenda ũmatetheesya, we enda ũkwĩtetheesya. Na another thing, no wĩsĩ alika, akamba kwĩka alĩ kwĩtũngĩa mbesa ila ũtũmĩie, na aisyoka atũnge na interest na ingĩ sya kwĩka ila, kũlika ila ĩngĩ. For example, nĩnĩthĩĩtwe na ma aspirant. There is one aspirant ũnalikĩte party yakwa. Na ngamũne mindo go ahead na registration ya kĩla kĩndũ. Na yu andũmĩa message ambĩa, which I have on my phone. "I'm sorry, madam, I'm being paid expensively." Ananeni ũ Kĩsũngũ. Yeah. Kwa Kĩkamba, pole, nĩ sorry, madam, nĩnĩnouwe na mbesa mbingĩ. Kwoou ndi party-nĩ ya ELP, Empowerment and Liberation Party. Na nĩsawĩtwe nũ. Ũsu conmanship, the aspirant vaya nthĩ. Another thing, the top one, etha ena guts, aenda akamũwe. Now the problem, ũla ũkũthĩna nũ? Na andũ ala ũnesaa kũ support. Nũndũ mengũnĩa simũ onthe, nũndũ mayĩsĩ anauwe mbesa siana ata, na wanda neshare namo, na nĩ mewona 200,000. Akĩwa uma vaa nĩone 200,000. Ala honest, matenda ũtw'ĩka part of that conmanship. Mengũnĩa simũ makambĩa, "Madam, nĩneetiwe, na nasya ndiosai mbesa." Nũndũ andũ ma Kenya, ma Masakũ, maĩtye mayĩenda mbesa, Meenda kĩongosi wĩna mawaitha na wĩna maono amaumye ũkyanĩ ũla wĩ vaa Masakũ. Okay, that's fair enough. Subject ĩsu nĩ kĩndũ kĩnene mũno nĩtũkĩneenea. Nenda kũka kwaku, enda kĩvĩla kya MP wa Kangundo. Kĩvĩla kĩu kĩkalĩlwe nĩ Fabian. Na twĩneena Aswahili masya mgala muue na haki umpe. Nĩ kĩndũ kĩva yu nĩ kenda tũlike maũndũ ala ũkwenda kwĩka mũndũ wa Kangundo, tiw'o? Nĩ kĩndũ kĩva ũtonya kwasya, nasisya ũu na metho makwa, Fabian nũtatangĩte? Nĩ kana tũke syĩndũ ila ũtekĩte, nũndũ ndatonya kwĩtha 100% atekĩte ũndũ. Walika, nalika, nani nolika ground. Paya ve mwananchi, nĩvo tũĩthukĩĩsya mũno, nĩ kana tũtonya ũmanya mwananchi atethetw'e ata. Nũndũ ndũtonya kwasya ve kĩndũ wĩkĩte, nũndũ ingĩ nĩ ila wĩw'a. We umĩte Kangundo, tiw'o? Numĩte Kangundo. Na metho maku ve kĩndũ wonete? Na metho makwa kĩndũ kĩla nonete wĩkĩte, nĩtonya ũneena vaa yu, nĩ kũnenga syana bursary. Okay. O kyu kĩ kyoka nokyo wĩkĩte. Lakini ii syana inenga bursary, ayasya mbesa syumĩte mũvukonĩ wake. Ti syumĩte mũvukonĩ wa silikalĩ. Yu kwoou yu kyu nokyo kũia inenga bursary. Na ii syana syonthe syĩ sukulu ikanengawa 2000, 2000, 2000 bursary. Cheki kya 2000 kĩla kana. Cheki ona kĩtatonya ona mũsyai nũndũ wathi wasisya school fees nentha 8000. Wanewa 2000 ndũnatethya. Kĩu nĩ kĩndũ confirmed kana enengana 2000? Kĩu nĩ kĩndũ confirmed nũndũ ona yu vala ĩnaĩ na sukulu ĩla nasomeie na ĩla yu ndindaa anaĩ vo, na ananengane kĩla cheki 2500. Ũtonya kwĩa mũndũ wa Kangundo wĩ tofauti ata na mũthemba ũsu? We yu, walika vu mbungeni? Nyie nalika vu nĩnĩsĩ kya mbee, mbesa sya mbasali nĩ mbesa sya silikalĩ, na ninenganawe nĩ silikalĩ nĩ kana itwawe syananĩ ikasome. Na syana ila taĩle ũtarget nĩ syana ila ndiwa, syana ila syĩ na thĩna, na syana ila maskini, nĩsyo syaĩle ĩntha isapotiwa mbasali. Nĩ kana wĩthĩe package ya mbasali nĩyainũka, na mwana ũsu nĩwasoma, na mayoswa nĩ silikalĩ mainewa mbasali nĩ kana maimasome. Na tĩyĩenda around tĩithi tĩimanya syana ila syĩ na thĩna, syana ila ndiwa, syana ila maskini. Isu syonthe ĩyo syaĩle ũnewa. Lakini yu currently kĩla kĩvo, kĩla mũndũ nũkũnewa mbasali. Ũla wĩ na uwezo, ũla ũte na uwezo, ekĩta ũyu aĩwa mbasali, nĩ kana yonekane mbasali nĩnenganiwe sukulu. Yu kwoou wendi wakwa ta MP wa Kangundo, nĩtwaĩle ũi round nĩ kana tĩkamanye. Mo naaũ ala meũthĩna me Kangundo na syana meenda isome, nĩ kana tĩsapoti syana isu. Na ũla ũngĩ wĩ able, nũndũ e able na Ngai nũmũnengete vinya ũsu wa kwĩntha able, aiendeesya kũsomethya syana nĩ kana nasyo ii syũke sivikĩe ila level. Na no vo ũsiasya ona wasisya wethĩa syana ila sya maskini nĩsyo imwe syĩnthaa syĩ mbũĩ mũno, lakini inthaa syĩ na uwezo wa ũivaaya ĩũlũ. Yu kwoou tooka twaany'a ila mbesa, twanengane tũ 2500, tĩinatethya mwana ũsu. Esoma tamu ĩĩ ĩivika katĩ akuwa ĩngĩ akamanthe mbesa ĩngĩ. Okay. Yeah. Nĩũkũlya ĩ, wathi, walika mbungenĩ, ti aĩ nĩvaũvĩndũka mũno mbesa ila syaloketiawa CDF kana syĩndũ sya budget wĩsethĩa fairly not almost the same. Ĩla ũũlika vu ta wĩ nũndũ andũ aingĩ nĩmasya, "Nĩngũsisya malelũ, nĩngũsisya kĩsomo, na nĩngũsisya kĩw'ũ." Everybody ĩla woka kwa mwene nthĩ mũno mũno etetea na syĩndũ isu. So we, your guiding values, kana mĩtuo ĩla ĩkũguide ta wĩ mũmbunge, walika mũmbunge wa Kangundo, nĩ values syĩva ila syĩkũguide nĩ kenda wĩsethĩa nĩwatimiza kĩla we mwene wawetie? Wĩguidiwe nĩ values syĩva nthĩnĩ wa political ambition yaku? Kya mbee, nthũkũmĩte na NGO kwa myaka 20. Na nĩthũkũmĩte na NGO wĩa ũla wakwa mũnene kũyũmantha ala funders kana donors matonya ũka makasapoti kĩsio na maisapoti nentha constituency. Nĩ kana wĩthĩe nĩtasisya nĩ kyaũ kĩte kĩ nthĩnĩ ya vau kĩsapotiwe. Na agenda yakwa number one nĩ ĩla yawetwa nĩ ngavana vaa ya ũ create jobs. Nũndũ youth ala maminĩte sukulu maina jobs. Na agenda ĩsu nĩyo yaĩle ĩntha yĩ mũimu mũno. Ona ũkacreate i jobs ata, pe nzĩa yĩva specific? Nzĩa nĩ rahisi mũno ya ũ create jobs. Ya mbee, waĩle ũi down, ũkathi ũkasisya, Kangundo nĩ nthĩ, nĩ area ĩmwe mũno yĩ na ũĩmi mũseo mũno. Na ũĩmi, ve ũĩmi wa coffee, ve ũĩmi wa mbemba, na ve ũĩmi wa avocado, na ve ũĩmi wa ngũkũ. Syĩndũ isu syonthe wamina ũsisya ũndũ siilye na area ila siĩ na ward ila siĩ, ũka ũseũvye factory. Na wamina ũseũvya factory vau, wĩthĩe nentha ĩ maembe. Maembe nĩmeũthiwa. Maseũvye juice. Na mamina ũseũvya juice, ĩndĩ mayambĩĩa ũthoow'a me packed, me process, na ĩndĩ tũyosa KEBS certification. Nĩ kana wĩthĩe ĩtathoosya ala maembe. Na katika kũseũvya ĩla factory, nĩ wa create employment. Ala youth nĩmeũka maandĩkwe va, nĩ kana mathũkũmae wĩa ũsu. Nentha nĩ ngũkũ, nĩwathi waseũvya factory, nĩ kana wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwaĩthya ngũkũ, na maimanthĩwa incubators, na mayĩthya ngũkũ. No yĩthĩa isyũka ika processiwa vu, ika packagiwa, ikaia ũkathoow'a. Nĩwa create employment kwa youth. Okay. Na wĩthĩa factory isu syĩ vau niendee na generate income. Na through generating income, wĩthĩa ona ila bursary ũweta, ona silikalĩ yanengana certain percentage through the income ya factory, mũndũ ũũ able, kwoou nũkũtũmĩa mbesa isu ona akaia school fees. Sawa, that is fair enough. Na oyu nũkĩte kwaku oyu. Mũsyaĩĩsya ekũlya ĩ, nũkwenda ũseũvya mindo sya factory sya ngũkũ, sya maembe, nĩ through what funding kana nĩ through which budget? Na nĩnatũngĩlĩĩla nasya nũndũ nĩnthũkũmaa na NGO. Nĩntha nĩ na mĩvea ĩlĩ. Nĩngũi source for funds kuma nza, nĩ kana wĩthĩe nĩnakwata funds kuma donors, nũndũ ala donors nthũkũmaa namo, no those same donors meenda wa alleviate poverty na meenda ũko support. Okay. Kwoou nĩ laisi kũneena namo na kũ source funds kuma kwoo, na makoka, kana makoka maka support. Na ĩndĩ kuma vu ndiosa mbesa kuma kwa silikalĩnĩ, ila inenganawa kwa silikalĩnĩ nasyo i support. Kwoou wĩthĩa twendete mala elĩ, na kĩsio nĩkyaseũva, na area isyaseũva, okay, na maũndũ ĩmaana kava. Nenda kũka kwaku, Ndũlũ. Madam Rose nĩwaweta ĩũlũ wa kana Masakũ kwĩ ũkya mwingĩ. Yes. Nthĩnĩ wa kĩsio kyaku kĩla umĩte kya ward, kwĩ ũkya wa kyaũ? Yu ta kĩsio kya Matũngũlũ East, kĩndũ kĩmwe kĩthĩnĩtye andũ kũu nĩ kĩw'ũ. Wĩthĩa maybe kwĩ borehole ila syatonyiwe nĩ county government ila yĩtwĩe ũtongoinĩ, na i boreholes imwe syanangĩkie, na syooka syatiwa ivw'a o, so andũ nĩmakwataa thĩna wa kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ nĩ thĩna wa kĩsomo. Kĩsomo Ũkamba nokyo kĩtonya ũvetanga ũkya. Na kĩtonya ũvetanga ũkya, bursaries nĩ very important, nũndũ mwene nthĩ vaaya ndena mbesa mbĩanu sya kũĩvĩa syana syake fees. So, ĩla meũkwata bursary nesa, syana wĩthĩa nĩsya createwa environment nzeo itonya kũsoma. Twalika ngewanĩ ya mawĩa, yu nyie takwa numĩte sector ya bodaboda, nĩtwaĩte kamota 10 years, na ti aĩ ndi mũsomu, nĩ mũsomu. Na yu nĩtwaĩte kamota, the problem nũndũ ndyaaona kĩndũ kĩtonya kũndetheesya ngaendeea vau mbee. Na yu nĩ kenda nĩ create andũ aya mawĩa, nĩ na woni wa kũmatũnga school, that is technical courses, mũndũ akwate training ya welding, ũngĩ akwate ya masonry, ũngĩ akwate ya wiring, ũngĩ akwate ya plumbing. Nĩ wĩsa ĩthĩa ũkwete valũa ũsu, nũtonya kumaala ũkathi kwĩkũlĩlya wĩa. Okay, sawa. Na nenda ũineena wĩthĩe ũsyaĩtye mũsyaĩĩsya vaa nũndũ nũkwene. Yeah. Alafu twĩsyoka kwa Madam Governor, nĩũkũlya atĩ, mũno mũno wĩsethĩa ta MP, ũna ũkwenda kĩvĩla kya MP, ena mbesa allocation yake ya bursary, nũtonya ũmanya tũndũ tũla ũkwĩka etha nda kwa kĩlasi. Na mũno mũno wĩsethĩa MCA nde na ĩla provision nene ya no ta wĩna tũpesa twake twa bursary, ũkamekĩa sure ta kana we mĩradi ĩla ũkwenda we mwene nĩyavikĩa mwene nthĩ. Kya mbee ta wĩ MCA nĩwaĩle ĩtha wĩ na ngwatanĩo nzeo na ngavana waku, nũndũ ngavana nĩwe ũkwete resources sya kaunti yĩ yonthe. Kwoou weetha na ngwatanĩo na ngavana, ũkeethĩa no ũtonye kwĩyĩelesya, okay, ũkamũelesya mathĩna ma andũ maku na aikũsort. Okay, that's fair enough. Nenda kũka kwaku. Pe twinene ũvoo wa siasa sya Ũkambanĩ, twilea kwĩ connect na national politics, nũndũ every day, kĩla mũthenya coalition nĩsyũseũvw'a, ngwatanĩo sya kĩũteti. Mbee, twilika nthĩnĩ wa ũteti wa coalition, ĩyo, ũla ũtw'ĩkanaa ta mũtongoi wa Ũkambanĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũnalikanile na Raila Odinga for the third time nĩ kenda amũsupport nthĩnĩ wa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. We ta mũteti wĩna ũtũĩka na ũtaalamu wa ũteti, wasisya kĩndũ kyu we ta mũndũ nũkwona panaĩ compulsion kana panaĩ mũsukumo wa kũsukumĩwa nĩ external force alike nthĩnĩ wa coalition ĩsu? Nĩ asante nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Kĩla kĩ maana Nĩnĩsĩ katika siasa kana anywhere, teamwork nĩ very important. Nĩkyo ona nooka na MP na MCA. MCA, nĩ kana wĩthĩe twĩna team from the county level to the mwananchi. Ũndũ kiongozi witũ ũnekiwa vaa Masa Ũkamba, Bwana Stephen Kalonzo, nũnaendie ũlika Azimio. Vai ũthũku kũlika Azimio na ũndũ ũnaendie ana join Azimio. Mbee, did you see it coming? Nũnonaa kĩndũ kĩkĩkĩka? I saw it coming, nũndũ woona mũndũ aimbĩĩw'a ũw'o in a way ũkethĩa nĩ ta wĩ nthĩnĩ, ti ta wĩ nthĩnĩ. I saw it coming nũndũ wa previous history yake, ũndũ wĩkaa maũndũ make. Kĩla kĩngĩ, kĩla ũneekie, na inye kwakwa ta mwene, kũnengane my personal opinion, ti ya party kana ya mũndũ ũngĩ. Of course. Na nĩna right ya ũnengane opinion yakwa. Of course. Nĩ kwenda kũ consult na kũ negotiate for 6 hours na andũ ma Masakũ, ma Makueni, ma Kitui, ndĩsĩ kana ve Mũkamba ũna involved, kana nama consult, anamea nĩenda kũikwĩtya kĩna na kĩna. Kũu tũyĩsĩ anetisye kyaũ, tũyĩsĩ anatũtee mbesa siana ata, tũyĩsĩ anatũtee for what. Kwoou, that is the only, ĩsu no concern nĩ nayo. Nũndũ anaĩle kwamba kwĩkala nthĩ na andũ onthe menda leadership. Na yĩta andũ vaa Ũkamba, na twĩthe na rally nene, na itwĩai, nĩenda kwenda kũyĩyũinĩ kũya, mwenda kyaũ na kyaũ, tũimwĩa twenda kĩna na kĩna na kĩna na that kind of thing. That is okay. Lakini ũndũ nasya, political conmanship yĩ kũya nthĩ, nekaenda ũvike ũlũ. Ũndũ ũneekie, to me, ti fair kwa mũndũ, kwa Kamba. Nũndũ nĩasya, with all due respect, nĩkĩ andũ ma Rift Valley mo mayĩtĩkĩla, mayimbitwea andũ moo? Andũ ma naku Western ũnaendi kũla kwa Raila, maimbitwea, maitia andũ moo. Ona va Central, kĩla maithaa maũngamĩte ũu, kĩu nĩ kwonany'a tũikaeka kwenda, tũikaeka kwĩtwa kamũkamba, kamũikamba. Ĩ, nũndũ wa twĩkuaa na value ĩla twĩ nayo. Twenda ũu tũkenengana o free, nĩ isu ĩtawa prostitution. O kwĩnengana ũu carelessly. Okay. Otherwise, that is my take of it. Na probably ndi support governor. Ĩkũlyo laisi kwa andũ ma Akamba maitũ. Ko ithyĩ tũjoinia. Ko ithyĩ tũjoinia syama. Asya wathi Rift Valley, wĩthĩa nenda nĩ syama ila sya Rift Valley syĩmwĩta mũkojoini i syama. Nakyo kĩiendaa ũjoini ingĩ, nue ũthi vo ũkajoini. Wathi kya ODM, wĩthi ũjoini ODM. Kĩyaaĩsa ũka kĩjoini kĩngĩ. Lakini kĩĩ kitũ kya Ũkamba, kĩla wakati, no ithyĩ tiendete ũjoini. No tĩna mũsimamo wa ĩyĩũngamya ithyĩ ene. Tĩkasya no tũi, na no tĩsonge, na no tĩkũne maũndũ maitũ. Na tĩentha tĩna sauti ĩmwe. Nĩ kana wĩthĩe Ũkamba nĩ tathi ĩmwe. Nyie kwĩanana na woni wakwa as well, nĩona mbalũkĩtye ta Mũkamba. Nũndũ tĩaĩle ĩntha tĩ vaya, ũnĩ tĩ vaa, no mũnthĩ tĩ vaa. Na tĩaĩle ĩntha tĩithoow'a. Okay. Nũndũ tĩaĩle ũthoow'a. Nenda kwa kwaku, Madam Governor. Nthĩnĩ wa kyama kyaku kya Liberation Party, wĩna mũvango wa kwĩsa ũlika in coalitions, kana mwenda kũũngama mwĩ inyw'oka mbaka mwĩsa ũthi mbaka ĩvinda ya election? Kwĩanana nũndũ vailye yu, kyama kyakwa kĩũngamĩte nĩ neutral, nĩ independent. Na nĩwĩsĩ kĩtumi, nũndũ coalition ii maenda, ila maendie makwatana, twĩĩtwa na andũ aingĩ kuma, nũndũ kyama kya ELP ti kya Ũkamba wĩ w'oka, it's not a regional party, nĩ national party. Kwoou nĩna aspirants kuma all the counties, ona kuma ku Lake, kuma Mombasa, Lamu, Mount Kenya, there are so many. Kwoou kĩla kĩvo nĩenda kũnenge andũ alternative. Nũndũ ve andũ mew'ũ ngwĩw'a, ve andũ monie the political conmanship ĩ ũndũ ĩlikangile in a way. I know they mekie, they have got their own reasons. Na ndũtonya ũcomplain. That's why nĩ andũ ma Kenya, na in my politics, nĩmea mũikatate kũana, mũikokite nũndũ wa andũ aa me vaya ĩũlũ. Nũndũ andũ aa mamũlindĩte vaa ĩũlũ, kwoka celebration methaa vamwe. Metha nĩ function methaa vamwe. Lakini kwa in public, methaa mayonany'a mai ĩmwe. Kwoou maikũane, maikakũnane, nĩkĩte andũ. No matter what happens, twĩthĩi na mũuo, twĩthe twĩ focused, nũndũ Kenya nĩ yitũ ithyonthe. Kwoou, as it is, Etha nĩ coalition tũkalika ta ELP, maybe post election. Na nĩũkũlya twĩneenea kĩu ĩ, ELP ndĩna presidential candidate, sio? Tũina. So far ndĩna presidential candidate. Na watata sisya weta wĩ ta mũtongoi wa kyama, na ta wĩ mũteti, kĩvĩla kĩnene mũno, tasi ta president wa county ya Masakũ. Wasisya in the national politics, nũndũ mũno mũno ve coalition ilĩ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, ila mũno mũno, ila nene Ũkambanĩ syĩkwĩtya ũpresident. Ĩla ũkwona yĩna manifesto ĩkwenda ũvw'anana na ya ELP, ĩla ũkwona yĩna mission ĩkwenda ũvw'anana na ya ELP, in case ũtonya kwĩsa kũassociate nayo nĩ yĩva? At the moment, ndinamanya manifesto syoo, ndyaisoma. Na no mpaka ma avail to us, nĩ kana tũsyone, nĩ kana tũmanye tiilika tũlike from a mindo, a no mindo, no mindo knowledge. Vandũ twĩsĩ kana this is the right thing. Lakini tũyĩsĩ nĩ silĩ ata, tĩisu manamitia 6 hours, tũyĩsĩ silĩ ata. Ya UDA tũinayo. Kwoou, twĩale ũlika blindly. So far so far, ndũsema wasya we inclined to Kenya Kwanza kana Azimio. So far, nĩkĩta kwĩ, we are just doing politics. Think, having the mind, mindo, nĩkĩte in mind the voter, mwananchi ũla ũthĩnĩte. Na nesa nũthĩnĩte nũndũ if I can comment on this one at this point. We, woew'a Masaku since mindo, for the last 10 years, nĩtũkwatĩte 100 billion. Na twakwata 100 billion, ũyĩw'a 70% inengana katĩ nĩ wage, nĩ salaries. Na naisya around, na kwena ndwĩnaendie around, ndineona billionaires syĩ Masaku, nũndũ ketha ve billionaires itha syĩkĩ, nĩwetha nĩmaĩvĩtwe mbesa isu mĩsala. Ti billionaires ala maĩvĩtwe, maĩle ĩtha mekĩte development, ũkethĩa waenda around nũkwona high rises, nũkĩa, waenda na kũu Masii, waenda Matũngũlũ, waenda Kangundo, waenda Yatta, Masinga, nũkwona kweli, ĩĩ, kwĩna billionaires vaa Masaku. Kwoou, nĩenda kwasya, at the moment, nĩ concentrate kwĩkalĩ kũvanga kyama, kũ recruit aspirant ta this gentleman, our MP, andũ me na ngoo ya andũ kũtetheesya. Nũndũ ndũya mũndũ nĩkũnengie mbasarĩ ya syana, na wĩmwonethya ũmwĩkie kyaũ, favor, ndisi favor Kĩkamba, ũmwĩkie nũmũtetheeisye, atĩ nũmũtetheeisye. Na nĩ right yake. It is their right. I think ona mheshimiwa is saying, he is very kind to say that akaenda ũmantha kyaũ, mbesa kũya, ona ngamwĩa ndũkatinde ũyananga saa ũithi ũmantha mbesa kũya, nũndũ vaa Masaku tũnengetwe mbesa enough. Ve mbesa enough ila twĩmwallocatia katika sub county yake, ũkethĩa maũndũ asu kũweta onthe, the money is catered for. Nũndũ mbesa isu ililisewa nĩ national government, methaa mena census sya kĩla vandũ. Nake anamu allocate sub county yake, no vaka nake a make sure ethe na ward inya, katĩ ena MCA ana. Mbesa isu i trickle to the MCA, nĩ kana MCA ambĩe project. Project isu nĩsyo syĩ create jobs sya youth yitũ. Akina mama wĩthĩe nĩ comfortable. Na as it is, ona eka conmanship mekũmbũthya aspirants. Maendee na kũya syonthe, no methĩiwe kw'o, maendee na kwosa aspirant syakwa. Mi nĩthũkũma na mwene kula, na mwene kula aĩtye ndekwenda mbesa, na ndekwenda kũlikya mũndũ. Ona mwene kula nĩwĩsĩ ũndũ kwasya. Ona nĩmew'ĩa tei. Mwene kula vaa Masaku aĩtye, asiĩtye kĩvĩla kya ngavana, ũla ũkalika. Ona ndasiĩtye aya. Okay, Madam Governor, nona masaa maitũ masemba mũno. Nenda o twĩmina tafadhali kwa second nini, ũvangĩte kũkwatanĩa timu wakata na ma MP na ma MCA weta wĩ governor. Mwĩthũkũmanga ata inyuĩ nĩ kana wĩsĩthĩa mũndũ wa Masaku nĩwatetheka? Kwa ndatĩka, kwa second mbũthũ tafadhali. Wa, twĩthũkũma ta team work nũndũ all our objective na goals we are putting on the table. Na how can I know what is happening? Kĩla kĩ mũndũ wa vaa nthĩ ũkwenda. MCA nĩwe wĩ in touch na andũ ma vaya nthĩ. Na naenda ward yake, aindwa around na ndimiti namo, na maindavya kĩla kĩũmathĩny'a. Na neethĩa nake ndimea nĩĩtha nĩmũsiĩtye vyũ. Okay. Kwĩana na ũndũ kwĩkalĩ. Nake nĩ expect nake member of parliament ethe nake ayĩka the same. We work as a team. Okay. In other words, we are working as a team. Okay. Nĩ mũvea na ndaĩa, nona ve maũndũ maingĩ vyũ twaĩlĩte kwĩthĩwa twaneenea, lakini nĩwaweta kana nĩmũkwenda ũthũkũma ta team, na nĩmũkwenda ũtila conmanship wĩsĩthya andũ mayũkengwa, nĩmũ create jobs wĩsĩthya andũ makwata mawĩa, na ĩndĩ ĩla industry wasya ũkwenda create nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya andũ maitũ nĩmatetheka. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũvika Mũtongoi TV, masaa asu nĩmo twetha twĩ namo. Na ĩndĩ nyie kuma kwakwa nĩmũwishĩa success, ĩndĩ na mwavika vaya mũikathi kwĩka ũndũ andũ angĩ mekaa kwasya na mailea kwĩka. Tafadhali ĩndĩ mwĩkĩe nĩ kenda wĩsĩthya andũ maitũ ma Ũkamba nĩmatetheka, na ĩndĩ mũishine Ũkamba ũshine. Thank you so much. Thank you. Thank you. Aya, mwenda mũsyaĩĩsya vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩtawa Stephen Mwema, aspirant ũkwenda kĩvĩla kya MP ngalĩko sya Kangundo, gavana kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ MCA ngalĩko sya Matũngũlũ East, umĩlonĩ wa syũa. Thank you so much. Na ĩndĩ saa isu syavika saa 3 nũkomana na Erastus Kĩthũku wa Nzoma kũete vilingi wa mavoli kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa